Hospod z nami. Otec i Syn i Święty Duch. Błogosławimy Gospoda. Tobie przez przyczynę i orędownictwo świętego Antoniego przedstawić nasze intencje i prośby. Modlimy się za cały Kościół powszechny, za cały świat, o nawrócenie, o pokój, o jedność, miłość, za nasze rodziny, małżeństwa, miejsca pracy, za kościoły, parafii, klasztory. Polecamy Tobie nasze seminarium duchowne, Dom Miłosierdzia. Powierzamy Tobie wszystkich, którzy nas o modlitwy prosili, szczególnie tych zagubionych w wierze, abyś święty Antoni mógł ich odnaleźć dla Chrystusa, dla ich zbawienia. I także te wszystkie intencje, które każdy z nas w sercu przedstawia Panu Bogu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Syn Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta, Święty Antoni, chwalo miasta Padwy. Święty Antoni, przyjacielu serdeczny, Dzieciątka Jezus. Święty Antoni, synu świętego Franciszka. Święty Antoni, mężu świętej modlitwy. Święty Antoni, perlu ubóstwa świętego. Święty Antoni, lilio czystości. Święty Antoni, wzorze posłuszeństwa. Święty Antoni, zwierciadło cnoty. Święty Antoni, milujące życie ukryte. Święty Antoni, gardzący chwalą ziemską. Święty Antoni, żarliwy apostole. Święty Antoni, gotowy na męczeństwo za wiarę. Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego. Święty Antoni, przewodniku dusz. Święty Antoni, gorliwy krzywicielu wiary. Święty Antoni, nauczycielu prawdy. Święty Antoni, skarbnico Pisma Świętego. Święty Antoni, niestrudzony w głoszeniu Ewangelii. Święty Antoni, nawracający grzeszników. Święty Antoni, zwalczający występki. Święty Antoni, aniele pokoju. Święty Antoni, odnowicielu obyczajów. Święty Antoni, zdobywający serca dla Chrystusa. Święty Antoni, opiekuni ucieśnionych. Święty Antoni, postrachu złych duchów. Święty Antoni, wskrzeszający umarłych. Święty Antoni, odnajdujący rzeczy zgubione. Święty Antoni, chwalebny cudotwórco.
Święty Antoni ozdobą zakonu serafickiego. Święty Antoni odbierający cześć w każdej świątyni naszego kraju. Święty Antoni, święty całego świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Antoni. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, niech pomoże ludowi Twojemu. Ustawiczna modlitwa przez zacnego wyznawcę Twojego i doktora błogosławionego Antoniego. Niech nas uczyni godnymi Twojej łaski na tym świecie, a w przyszłym uweseli wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Kłaniamy się Tobie, święty Antoni, wielki nasz patronie. Pokornie Cię prosimy, abyś z wysokości swej chwały wejrzał na nas i przyszedł nam z pomocą. Ty pomagasz wszystkim, którzy wzywają Twojego pośrednictwa i proszą o opiekę. Nie odrzucaj naszych ufnych próśb, ale wspomagaj nas w naszych troskach i kłopotach. Twoi czcicieli znają Twe skuteczne wstawiennictwo świętego Spadwy w odnalezieniu rzeczy zgubionych, ochronie przed złodziejami, opiece nad podróżującymi, niesieniu ulgi w cierpieniu chorym, biednym i zakłopotanym. Z ufnością błagamy spraw, abyśmy dzięki Twej opiece mieli zawsze silną wiarę, pracowali nad poprawą życia i pomnożeniem łaski uświęcającej. Polecaj nas, Najświętszej Marii, Matce Bożej, której zawdzięcza szczególną pomoc w pracy dla zbawienia ludzi. Ty wiesz, jak słabi i nędzni jesteśmy. Wiesz najlepiej, jakie zło zewsząd nas otacza i jak bardzo potrzebujemy Twojej pomocy. Prosimy Cię, święty Antoni, abyś nas wspomagał w życiu i kierował ku dobremu Bogu. Wspieraj wszystkich, którzy zwracają się do Ciebie w swoich potrzebach i troskach. Niech wszyscy odczuwają Twoją opiekę i doznają Twojej pomocy, wielbiąc Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Święty Anton, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Antoni, patronie nasz, święty Antoni, patronie nasz, módl się.
Bądź uwielbiony, Panie Jezu, w Najświętszym Sakramencie Ołtarza. Dziękujemy Tobie za laskę, że możemy wpatrywać się w Ciebie, który spoglądasz na nas w Przenajświętszym Sakramencie z Monstrancji. Przyjmij naszą adorację, naszą modlitwę. Chcemy uwielbić Twoje święte imię i wypełniając przykazanie, nie wzywaj imienia Bożego nadaremnie. Chcemy Twojego imienia wzywać dlatego, aby Ci dziękować za otrzymane dary i laski. Aby dziękować Tobie za to, że możemy dzisiaj stać przed Tobą. Że możesz być obecny w naszym życiu i w naszym sercu. Prosimy Cię, abyś przyjął nasze serca, nasze modlitwy. Wejrzał na tych wszystkich, którzy są w potrzebie Twojego miłosierdzia. I abyśmy, wzywając Twojego imienia, mogli być chronieni od wszelkiego zła, od zakusów szatańskich. I abyśmy w Twoim imieniu mogli być żywymi świadkami Twojej wielkiej miłości do nas i do wszystkich ludzi. Kyrie eleison. Jezu, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże. Synu Odkupicielu Świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedynej Boże, Jezu, Synu Boga Żywego, Jezu od blasku Ojca, Jezu jasności Światła Wiecznego, Jezu Królu Chwały, Jezu Słońce Sprawiedliwości, Jezu, Synu Maryi Panny, Jezu najmilszej, Jezu przedziwnej, Jezu Boży mocnej, Jezu Ojcze na wieki, Jezu Wielkiej Rady Zwiastunie, Jezu najmożniejszej, Jezu najcierpliwszej, Jezu najposłuszniejszym, Jezu cichy i pokornego serca, Jezu miłośniku czystości, Jezu milujący nas, Jezu Boży pokoju, Jezu dawco żywota, Jezu cnót przykładzie, Jezu pragnący dusz naszych, Jezu Boże nasz, Jezu ucieczko nasza, Jezu Ojcze ubogich, Jezu skarby wiernych, Jezu dobry pasterzu, Jezu światłości prawdziwa, Jezu mądrości przedwieczna, Jezu dobroci nieskończona, Jezu drogo i życie nasze, Jezu wesele aniołów, Jezu królu patriarchów, Jezu mistrzu apostolów, Jezu nauczycielu ewangelistów, Jezu męstwo męczenników, Jezu światłości wyznawców, Jezu czystości dziewic, Jezu korono wszystkich świętych, bądź nam miłościw, bądź nam miłościw od zla wszelkiego, od grzechu każdego, od gniewu Twego, od sideł szatańskich, od ducha nieczystości, od śmierci wiecznej, od zaniedbania natchnień Twoich, przez tajemnicę świętego wcielenia Twego, przez narodzenie Twoje, przez dzieciństwo Twoje, przez najświętsze życie Twoje, przez trudy Twoje, przez konanie w Ogrójcu i mękę Twoją, przez krzyż i opuszczenie Twoje, przez omdlenie Twoje, przez śmierć i pogrzeb Twój, przez zmartwychwstanie Twoje, przez w niebo wstąpienie Twoje, przez Twoje ustanowienie najświętszego sakramentu, przez radości Twoje,
przez chwałę Twoją. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Jezus, słysz nas. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś rzekł: proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, kolaczcie, a będzie wam otworzone. Daj nam, prosimy, uczucie Twojej boskiej miłości, abyśmy Cię z całego serca, usty i uczynkiem milowali, nigdy nie przestawali wielbić. Racz nas obdarzyć, Panie, ustawiczną bojaźnią i miłością Twojego imienia, albowiem nigdy nie odmawiasz opieki swej tym, których utwierdzasz w swojej miłości, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Jako zdrój miłosierdzia.